Pamiarsa, ring tanggal 19 Maret sane sampun lintang, pawewehan krama sane padem sangkaning COVID-19 ring Bali kauningin nincap. Yening saihang ring rahina sadurungnyane, inggih punika kantos kalih diri. Pasien kenak taler nglangkungin wilangan kasus anyar. Lianan ring punika, pasien COVID-19 harian kauningin sayan tedun. Wilangan ipun akidik saihang ring rahina sadurungnyane. Ngenenin wilangan pasien kenak, kauningin nglangkungin kawentenan kasus anyar COVID-19, wenten penyatusan kasus. Manut data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pasien padem wenten limang diri. Wenten petang kabupaten kota sane nguningayang panincapan kasus luire Denpasar kalih diri, Buleleng, Bangli miwah Badung antuk suang-suang adiri. Dadosnyane kumulatif ipun wenten langkungan 4.000 diri, inggihan 4.501 WNI miwah nem diri WNA. Ngenenin kasus anyar kauningin wenten 77 diri, dadosnyane wilangan kumulatif ipun langkungan 100.000 diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk 38 diri miwah Denpasar 18.000 diri. Selanturnyane, nem kabupaten sane tiosan nguningayang kasus ring sor 10 diri, inggih punika Tabanan nem diri, Buleleng miwah Gianyar suang-suang petang diri, Bangli miwah Jembrana suang-suang tigang diri, saha Klungkung wantah adiri. Karangasem nenten nguningayang kasus. Raris indik pasien kenak, maweweh 187 diri, pinih akeh rauh saking Badung wenten 161 diri, Denpasar 53 diri, miwah Buleleng sia diri. Nem kabupaten sane lianan wenten Gianyar antuk pitung diri, Jembrana nem diri, Bangli petang diri, Klungkung tigang diri, Tabanan miwah Karangasem suang-suang kalih diri. Dadosnyane wilangan kasus aktif langkungan ayuta diri. Ritepengan mangkin, anut PLT Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali Made Rentin, sampun kasiagang 53 rujukan miwah nem genah isoter ring samian kabupaten kota. Kapasitas isoter sane kasiagang wenten 739 bed, anut ring data tanggal 19 Maret. Nenten kauningin pasien sane nglaksanayang isolasi terpusat. Yadiastun asapunika, genah isoter kantun kasiagang, raris pasien sane kantun karawat ring rumah sakit wenten 134 diri. Pasien sane lianan kantun ngamargiang isolasi mandiri kantos langkungan 1.000 diri. Diah Dewi, Bali Post.